Haino hai huijak koktwmani bisingtwi Gandhalung Sinai kami amchaini bolongo huijak mankha 520 kg sidi kwran. Hatio aboni hatidor 50 lakh hai wngnai hwnwi sakha police. Patimungno twiwi chaitugwi naitugmungo ongkhorjak tabuk police. Hasteo aswknai mwthang bodolrokni kwrak naikolmung tongmani yagulo phano salbrumno thangle phekmungni manwi khwnwi manjakmani eba phekmungni baniya khlainairok romjakmani eba hasteo phekmungni manwi khwnwi chawi deramungo kwlaiwi tongmani koktwma kasui phaimani. Haino hai koktwmani bisingtwi sawi mankha, swrangsal horo police rokni thani kaisa huijak koktwma sokphaimani hwnwi. Patimungni koktwma mankheno patimungno twiwi chaitugwi naitugmungo ongkhorwi Gandhalung Sinai kami amchaini bolongo huijak mankha 520 kg sidi kwran. Hatio aboni hatidor 50 lakh hai wngnai hwnwi sakha police. Aboni yagulo o sidi kwranno seize khlaiwi rwkha police. আজকে সন্ধ্যা অনুমান 8টা নাগাদ আমাদের কাছে খবর আসে যে গান্তালুং সিনাইকামির জঙ্গলে, মানে, গাঁজা লুকানো অবস্থায় আছে। এই গাঁজাগুলি থ্রু ট্রেন, মানে, বহিরাজ্যে যাবে। তো অ্যাকর্ডিংলি আমরা আমাদের টিম তৈরি করি, টিম তৈরি করে আমরা স্পটে যাই। রাত্র 8টা থেকে এখন রাত্র 1:30টা বাজে। সার্চ করতে করতে টোটাল আমরা 520 কেজির মতো, মানে, গাঁজা রিকভারি করি। যার আনুমানিক বাজার মূল্য? বাজার মূল্য হবে 50 লাখ টাকা। 50 লাখ টাকা। তো কারোর আটক হয়েছে বা কারোর না, কোনো না, এটা একটা গভীর জঙ্গলে পাওয়া গেছে। লুকোনো অবস্থায়? লুকোনো অবস্থায় ছিল, গভীর জঙ্গলে। Phiyaba patimungo kebono phano romani koktwma kwrwi. Patimungno twiwi chaitugwi naitugmungo ongkhorjak tabuk police. Phainai salobo abohai saktharmung naharjaknai hwnwi sakha police. Sinai kamini simi Surojitni kokthum chini khorang.